Nirupama Nahakna khangmada kanadraba wa matamgi Ningsingdi Nasisu nungsi Akawbabu ningjay Akawbadi lakti Nahaknadi hayrambani Ningsingduranu haybadi yadana Arembada Nimba kaibagi sherhengi Kanadabada awabay shayshay Masidi Aishu khanglebani Thamoy layman oinabani Punsi khongchattinabani Adabu Masini aina gagliba Punsigi karamba soiba Aina khanjaki Ekhoy anidi woithoklo Nahakna phajabu upanashki phajaba saktamna Basantadasu yening hundraba Ukangdudagi suteklabo saamani aina Jingnabadumok sasumi Nahakna chawba sagagi jinglegi mauni Nahakna netuna chatkiba napi makadu na hinala pabani ngondagi Adubu ngasisu Hungba kaiba maraksida aringba bulhenba Thamam mahingdana thabal thabay hingo heningba Thabal thabay hing kayadana Nahakpu lakada boininghanba Masibu nangagi karambaron buchian Kadaidano aigi yumbo Kadaidano aigi yumbo aigi diyum laijadene karigino hauriba aibu toina yumda shalashi haina yumda shalashi haina kadaidano aigi yumbo Yemotobi aina ne angang oiringayda khwadagi kiba poshak ama haradine tokpada ngariba makokna ngamashi sabon machado mamatona madan nakne kang thilakne makok thundurakne haina madudane aina baba kokdulo kayam kapshaki nang khangro tambi chakani lambi choru thuna yare kani ukhawa khada chakani lambi choru thuna yare kani ukhawa khada Aphang baduta shagni shakni shay punshigi Aphang baduta shagni shakni shay punshigi aigi diyum laijadene Karigino hauriba aibu toina Yumda shalashi haina Yumda shalashi haina Kadaidano aigi yumbo Sheglani aidi ihum ponde leijadaba Koina paiba
ꯆꯦꯛꯂꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯍꯨꯝ ꯄꯣꯟꯗꯦ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯀꯣꯀꯤꯜꯅꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯐꯩꯔꯥꯗꯇ ꯌꯥꯔꯦꯛꯄ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯀꯣꯀꯤꯜꯅꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯐꯩꯔꯥꯗꯇ ꯌꯥꯔꯦꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯖꯗꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ಕದಾಯಿದನು ಐಗಿ ಯುಂಬೋ ಕದಾಯಿದನು ಐಗಿ ಯುಂಬೋ